Daun ini ya, daun dalam kulkas di air panas. Ini gini ya, cara dikeluarkan karena ini pahit. Bismillah. Ini karena mereka semua pilek berdua ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, berjumpa kali ini yaitu tetap bersama Mama Faika di channel RT punya kegiatan. Nah, pada kali ini tidak cerita tentang masak ya. Jadi hari ini karena kondisi anak-anak ya, balita saya, anak-anak saya laki-laki dan perempuan yang kecil itu kurang sehat. Jadi kali ini tidak ada acara masak ya, karena nggak sempet juga ya untuk memasak dan lain sebagainya, kecuali ada kakaknya ya atau ayahnya di rumah. Ini semua juga jalan, ada yang sekolah, ada yang jalan tadi ngurus beberapa hal ya. Nah, kali ini yaitu akan mengobati secara apa, anak-anak kan pilek ya, enggak sehat gitu, pilek batuk pokoknya muntah. Jadi saya pakai cara alami ini yang saya biasanya pakai ya. Nah, seperti ini ya, daunnya seperti ini ya. Nah, ini. Nah, jadi saya pakai ya. Ini saya akan rebus, direbus atau dikasih panas saja ya. Nah, ini saya lihat ya. Nah, ini yaitu namanya daun ini ya, daun sungkai ya. Ini berbentuk ya, ya kayak besar berangan. Saya lupa ya. Nah, ini daun sungkai, bilang kami di sini ya. Ini daun sungkai ya. Nah, ini akan rebus. Ini yang mungkin sahabat-sahabat online di sana lebih paham ya, apa namanya ya kalau di sini daun sungkai ya. Nah, ini akan direbus karena pahit. Ini khasiatnya sangat bagus ya. Jadi anak-anak kalau misalnya ini demam ya, demam. Nah, ini pokoknya batuk pilek, saya pakai ini aja ya, pakai ini biasanya. Nah, ini yang masih utuhnya ya. Ini ada tangkainya sebenarnya, cuma saya kasih di dalam kresek. Ini saya taruh di kulkas gitu ya, taruh dalam kulkas seperti itu. Nah, ini ini yang sudah saya kasih air panas. Ini tadi malam ya saya kasih air panas biar dingin. Jadi anak-anak kan enggak bisa juga kalau panas. Nah, ini saya rebus, bukan rebus ya, saya kasih air panas saja. Ini saya tutup, tadi saya tutup. Nah, gini, jadi semalaman ini sudah dingin, jadi ini berubah ya, dan sungkainya udah berubah tuh. Nah, berubah ya, airnya juga tuh kayak air teh gitu ya, cuman enggak seperti ya, seperti kayak air teh gitu ya. Nah, ini akan saya akan diletakkan di bagian, nanti bagian kepala tuh ya. Untuk caranya ikuti prosesnya untuk pada anak-anak saya yang dua ini. Nah, oke, dilihat aja ya. Jadi agak silau ya. Nah, ini agak kasih begini dulu karena nanti basah. Karena bagian kepala aja. Nah, ini cara prosesnya ya. Suka ya. Nah, ini airnya aja kita. Ya. Jangan dibuka, jangan dibuka. Gini dulu ya. Sabar, sabar, ini untuk di kepala aja. Nah, ini saya biasanya untuk di kepala aja ya. Sudah diem aja. Ini gini ya, cara di kepala karena ini pahit. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dingin sudah ya. Kalau panas ya nggak bisa. Nah, nah seperti ini ya. Jadi dia di kepala aja sudah cukup. Nah, biasanya bisa juga betimung ya, kalau kita dewasa bisa betimung, tapi kalau anak-anak nggak mungkin. Kadang saya minumkan juga, kalau dia mau ya diminumkan, tapi kalau nggak mau, pokoknya gini lah caranya. Kadang ya ke badan-badan gitu, karena ini pahit. Nah, minum dikit, udah kuat. Ayo sudah, dia lari. Adek sini, nih gantian ya. Adek lagi. Lagi. Nah, terusnya anak saya berdua aja dibikin. Ini agak rewel. Nah, ini sama ya. Ini karena mereka semua pilek berdua ya. Yang satunya sudah kuat. Yang laki, yang perempuan yang di sekolah ya, SD. Ini karena enggak kuat. Nah, seperti ini ya. Nah, jadi bisa ke muka-muka juga seperti ini karena dia pahit ya. Jadi melalui pori-pori kulit gitu. Ya, mengganggu. Iya, sabar ya. Nah, minum dikit. Nah, ini bisa diminum. Gimana anak kuat kalau minum. Jadi ini. Nah.
Nah, ya sudah, sudah. Oke, gitu aja ya, sobat-sobat online begitu caranya mungkin teman-teman online di sana manapun berada ya. Itulah cara saya untuk mengobati mereka dengan daun sungkai ini ya. Nah, mungkin begitu saja ya. Maklum ini background saya begini karena dekat nah dengan dapur seperti ini dekat sekali itu. Nah, jadi dekat ya. Mungkin itu saja ya, sahabat-sahabat online manapun Anda berada. Dan saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini mereka tidur ya, Bun. Ini anak laki-laki saya juga demam. Tim mereka tidur, nih satunya juga tidur ya, yang kecil perempuan. Nah, ini dia tidur sambil ngedot semua. Itu anak saya yang pertama ya, perempuan, besar sekali badannya ya. Nah, ini bocil guys. Bocil ini guys. Kamu kemana aja? Bocil guys. Terasa nijaknya. Udah no semen. Sini aja mas ini. Cuk. Masuk ja. Tuh, mana nijaknya?